Ntxwg Nus Moos, tus guest speaker tom ntej no, kws kuv yuav hu lus has lug, yog tus pov thas tuav Lao Veteran nyob chapter nyob rau peg Yuba Sutter los yog Yuba City, hab Martinsville. Es lawv thov caw pov thas Npus Lej Xyooj, koj yog tus tuav chapter Lao Veteran nyob rau peg Yuba City, es thov caw koj hab koj qhab nab lug has lug tau. Yuav los tham txog tub Ntxoov Yias wb li keeb kwm. Ua ntej no thov hwm txog rau peb cov nom cov tswv, hwm txog rau peb cov xib hwb uas qab ncuab tub Ntxoov Yias lub neej, thiab hwm txog rau peb cov tub txawg ntxhais ntse, thiab hwm txog rau peb cov neej cov tsav cov txheeb cov ze tuaj deb tuaj ze tuaj txhawb nqa tub Ntxoov Yias lub ntees tseg ntwv puag ta ncej txawb. Thov ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus. Hnub no yog ib hnub uas peb tuaj ntawm txoj kev nyuaj siab kev ntxhov plawv. Peb tuaj puv vaj puv tsev li no, tub Ntxoov Yias lam yog zoo li txoj kev mus qhua, nws mus tsis rov qab los lawm. Yog tias peb cheem tau, peb yuav tuaj ib leeg cheem ib los, ib leeg tuav ib txhais tes, tsis pub kom nws mus. Tab sis nws yuav tau mus raws li nws lub hom phiaj uas Nkauj Iab thiab Nraug Oo nkawd xyeeb txoj hau kev rau peb txhua tus yuav tsum tau mus. Hnub no ib tug zoo txiv tsev thiab peb ho tau ncaim ib tug zoo phooj ywg. Hnub no yog ib hnub uas peb txhua leej txhua tus tuaj ntawm txoj kev nyuaj siab kev ntxhov plawv, ua rau peb nyob ntsia to tsis qab siab mus ib yam hauj lwm dab tsi. Luag tias tsis tsaus ntuj ces tsis pom kev nruab qab hli. Hnub no tub Ntxoov Yias ib los pa mus tsis tuaj lawm, yuav vam khom kev neej kev tsav kev txheeb kev ze tuaj nrog txhawb nrog hlub nrog ris. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub thiab pab rau txhua leej txhua tus uas txoj kev txhawb uas tub Ntxoov Yias. Hnub no kuv muaj peb lo lus yuav tuaj tham rau peb cov me tub me nyuam. Yuav noj sij hawm ntev zog, thov nej sawv daws ho ua siab ntev mloog thiab. Rau qhov kuv yuav tham txog qhov thib ib, tham txog wb li keeb kwm wb tau ua tsov ua rog ua ke. Qhov thib ob, tham txog peb tsov rog Vietnam 1961 txog 75. Qhov thib peb, hais tias peb cov me tub me nyuam, hnub no nej txiv tau tso nej tseg lawm, thov kom nej sib hlub. Tub Ntxoov Yias wb tau ua phooj ua ywg nyob rau lub caij ntawd wb tseem hluas, ib tug zoo toj xeem uas yog tub Ntxoov Yias txiv. Nyob xyoo 1964 ntawd nyob rau lub zos Toom Xawj, ua ntej peb yuav sau tau ib pab tab ham los ua tsov ua rog, yuav tsum yog muaj toj xeem nais npab mas thiaj li sau tau. Yog li no, cov nom cov tswv nyob rau lub zos Toom Xawj mam li xaij 1, 2, 1, 19 es koom 27. Lawv tau tsim tsa tub Ntxoov Yias txiv yog toj xeem Xais Teev sawv los ua toj xeem nyob rau lub zos ntawd, rau qhov peb nyuam qhuav pib nyob rau lub zos ntawd nyob rau peb sab qaum teb. Thawj thawj tus toj xeem yog tub Ntxoov Yias txiv uas yog toj xeem Xais Teev, ho tus thib ob yog Nees Koom Vam Tsab. Tom qab no peb muab tsa ua Nees Koom Vam Tsab, tab sis lub caij uas peb tsa coj los sau tub rog nyob rau lub zos Toom Xawj ntawd yog toj xeem Vam Tsab. Toj xeem Vam Tsab ib tug tub kuj tuaj nyob hauv no thiab. Thov koj sawv rau peb saib hais tias peb ob tug toj xeem nyob rau pem qaum teb, tus toj xeem Vam Tsab tus tub yog tus no, nws kuj tuaj txog teb chaws no lawm thiab. Nws sau txog peb Hmoob li keeb kwm nyob rau sab qaum teb. Nej twb xav paub txog keeb kwm peb sab qaum teb nug nws los tau thiab. Tsis tas li ntawd, toj xeem Xais Teev tus tub yog tub Ntxoov Yias, yog toj xeem Xais Teev tus tub. Toj xeem Xais Teev tuaj rau teb chaws no, nws tuaj tsis txog, tab sis nws cov tub cov kiv thiab nrog rau cov xeeb leej xeeb ntxwv tuaj nyob teb chaws no kawm muaj kev txawj kev ntse. Nws muaj peb tug doctor, ho ib tug thawj tub rog lieutenant li lwm. Yog li no thov qhuas hais tias peb muaj zoo ib tug txiv tsev, muaj zoo ib tug thawj coj, luag hais tias ib tsob faj khaum txi txiv yeej zeeg tsis deb ntawm hauv paus ntoo. muaj zoo niam zoo txiv thiaj li muaj zoo keeb kwm rau peb cov me tub me nyuam xyaum thiab coj ua lawm tom ntej. Tsis tas li ntawd, tuaj xeem Vam Tsab tuaj rau teb chaws no, nws cov tub cov kiv, nws muaj tsib tug doctor nyob rau hauv nws cov xeeb ntxwv, thiab ib tug major uas tiv thaiv tsov rog nyob rau teb chaws no. Peb ob tug thawj thawj toj xeem, thawj coj ntawm sab pej xeem nyob rau sab qaum teb tuaj rau teb chaws no yeej tsis nkim zog. Lawv muaj zoo tub zoo kiv, kawm muaj kev txawj kev ntse los pab peb haiv neeg Hmoob kom cuag tau txoj kev vam meej tom ntej. Qhov no yog ib qho uas peb txoj kev ntshaw ntawm peb cov ua niam ua txiv, yog ntshaw kom muaj tub muaj ki, muaj laj lim tswv yim yuav pab yuav txhawb peb haiv neeg Hmoob. Tom qab ntawd tsis ntev, tub Ntxoov Yias nws hnub nyoog muaj 18 xyoo, peb los nyob rau sab xeev Xais Nyab Npus Lis, muaj tsov rog nyob rau sab qaum teb pem uas yuav mus rau sab pem Huab Xais pem Naj Yuj pem, lawv thiaj li tau muaj ib lub npaum kaus nyob rau pem, nyob rau pem Xees Loos, lub lim mas xaj yog 69 npis. Thaum lub 8 hli ntuj 1970, tub Ntxoov Yias thiaj nrog rau peb cov Hmoob coob tus kuj tau mus ua theej, Thaib thiab Nplog peb ua theej, tab sis Amelikas yog Special Force. Thaum peb mus nyob hav zoov lawm peb nyob hav zoov, tab sis thaum peb los txog tsev, peb nws muaj nws neeg ua zaub ua mov rau peb noj ib lub lim tiam twg, peb noj ob zaug nqaij lav, ho peb nyob hauv npaum kaus tias peb nyob, peb fwv kom peb tus kheej nws muaj zog, tab sis feem ntau peb mus nyob tom hav zoov ntau dua. Muaj ib hnub peb tus thawj coj ntawm peb pab thab ham ntawd, peb tus thawj coj Amelikas yog Mister Fai, ho tus Thaib yog Mister Npas Lwj, ho tus nais xais uas coj peb yuav mus hav zoov ntawd yog Mister Khun. Hnub ntawd lawv kom peb yuav tsum npaj peb tus kheej, npaj hoob pob mos txwv txhua yam kom tiav log. Ces hnub Thursday ntawd lawv ua nqaij lav rau peb noj, ces yog li tub Ntxoov Yias nws noj tsis haum rau nws lub plab, ces nws tau zawv plab heev, ces tag kis peb yuav mus tom tshav rog tub Ntxoov Yias mus tsis tau. Ces tus huam dab Thaib thiaj li tau muab ib tug tub rog hu ua Xeeb no, nws los pauv tub Ntxoov Yias mus. Thaum mus txog tom tshav rog lawm, yog ib lub tshav rog uas ib txwm peb cov Hmoob yeej tua tsis yeej, thiab cov Thaib los yeej tua tsis yeej. Lub roob ntawd yog lub roob Phu Laj Phu Xaj, peb cov Hmoob nyob rau ntawm lub roob Phu Laj Xaj ntawd yeej tuaj tsis txog teb chaws no. Raws li kuv nug qab teb qaum teb yeej tsis muaj ib tug nyob lub zos no tuaj txog teb chaws no. Lub zos no yog ib lub zos uas Hmoob nyob laj 30 xyoo. Lawv thauj peb mus tso rau ntawm qab khaib ntawm ib daim teb ceeb, lawv muab peb pov rau tom hav zoov xwb. Lub nyuj hoom twb tsis tau ti los tseem nyob rau saum ntsis nqeeb, tab sis lawv twb kom peb dhia rau hauv av lawm. Thaum peb dhia mus rau hauv lawm peb mam mus nrhiav chaw nyob, nrhiav chaw pw. Pw ib hmos tag kis peb mam li mus rau pem Phu Laj Phu Xaj, tab sis sab tid yog ib lub khaib liab ploog thiab Hmoob ua yeeb, tej yeeb liab vog qhov txhia chaw, Hmoob hais kwv txhiaj zom zaws. Peb cia li mus nyob rau ntawm lub kwj ha ntawd, peb tus huam nab Thaib thiab tus Meskas yuav kom peb yuav tsum mus qhov ntawd kom mus txog pem Nab Yuj pem Huab Xais, mas lawv mam li xaus nyooj tuaj thauj peb. Ces thaum peb mus ib hnub ntawd, yog kuv ua ntej xwb, tab sis thaum peb mus txog ib tog kev nram ib nrab kwj ha, tus huam nab Thaib tias kom peb noj mov tso peb lawv mam li mus, ib pliag no peb yuav nrhiav chaw pw. Ces thaum peb noj mov tas lawm, ces kuv hais tias kuv twb ua ntej ib hnub lawm, xav kom lwm tus los mus pauv kuv ua ntej. Ces thaum peb noj mov tas lawm tus tub rog Xeeb ntawd, nws hais tias ces kuv mam li ua ntej. Ces Xeeb twb huam kev ua ntej lawm, ces nyuam qhuav mus deb li ob dag xwb ces hoob pob rov npeeg tam sim ntawd. Ces tam sim ntawd ho cia li raug Xeeb lawm thiab. Ces Nom Xais cia li hu Nyuj Hoom li 20 nas this xwb Nyuj Hoom cia li tuaj txog. Nyuj Hoom tuaj txog Nyuj Hoom poob saum ntuj los saum ntuj ntsuab los xwb, rau qhov nws ya tim roob tuaj, ces Yaj Laj yuav txais, ces lawv tsis kam ya tim hauv roob tuaj, lawv poob saum ntuj ntsuab los. Thaum lawv poob saud los txog ntawm ib koog ntoo uas peb nqa xeeb mus txog rau hauv, ntoo siab dhau lawm lawv txoj hlua los tsis txog rau tus mob, ces lawv kom peb nqa xeeb mus rau pem ib qho uas tiaj zog thiab nws tsis muaj ntoo. Ces thaum lub nyuj hoom rov qab los mus sim hlua rau tim nrad, ces tub Ntxoov Yias twb pom. Tub Ntxoov Yias twb hais tias ua cas ib lub nyuj hoom yuav los ntxuaj ntxuaj dab tsi li ntawd ho rov qab lawm. Thaum peb los txog tub Ntxoov Yias mam li nug kuv tias, dab laug, lub nyuj hoom los ntxuaj ntxuaj tim nrad liaj tid rov qab tuaj lawm, yog tuaj ua dab tsi? Kuv tias yog tuaj nqa mob. Yog li no ib qho uas wb zoo siab thiab surprise rau nws hais tias vim muaj xeeb tuaj pauv nws thiab rau qhov nws mob plab. Qhov no yog Vajtswv ua kom nws tau nyob hnub ntawd. Thiab thaum mus txog tom tshav rog lawm, qhov uas nws yuav npaj mus ua ntej ntawd nws mus pauv kuv qhov ua ntej, ces nws mus npaj hoob pob ces kuv ho dim thiab. Ces ua tsaug rau tus tub rog Xeeb, nws txoj kev pauv wb ob leeg. Es qhov no kuv nug peb coob tus cov Hmoob tuaj teb chaws no tsis muaj ib yig uas yog Xeeb tsev neeg ntawd tuaj txog teb chaws no. Yog li no thov ua tsaug rau Xeeb sab ntsuj plig uas nws tau pauv wb ob leeg muaj txoj sia tuaj cuag tau txoj kev vam meej. Qhov no yog ib qho uas peb txoj kev ua tsov ua rog nyob rau lub teb chaws Los Tsuas nws tsis yooj yim. Peb ua team ntawd peb yuav tsum ev ib tug neeg twg rau lub pob, ob lub ntawm ob sab hauv siab, plaub lub ntawm ob sab duav, thiab ev 150 lub mos txwv, thiab 15 kis lus txhuv, thiab 15 pob mov kib. Qhov no kom yuav tsum npaj kom txaus peb noj 15 hnub. 15 hnub ntawd peb yuav tsum mus nram Xeem Hoos no mus kom tshwm txog rau pem Huab Xais, tab sis peb mus tsis tshwm rau pem. Twb muaj teeb meem rau nram kev no los peb mus tsis tshwm rau pem. Hais txog kev ua tsov ua rog ntawm sab qaum teb Special Force los xaus li no xwb. Ntawm no kuv coj peb mus tham txog hais tias peb cuj tsov rog Viaj Nam nyob rau ntawm Nais Phoo Vaj Pov thiab nrog rau Amelikas peb sib puag xwb pwg ua tsov ua rog. Xyoo 1961 txog 75 ntawd, peb cov tub rog Hmoob thiab cov tub rog Amelikas tau muaj kev koom tes los mus sib pab ua tsov ua rog. Muaj peb teg hauj lwm uas tsoom fwv Amelikas CIA xav kom peb ua. Nyob rau ntawm qhov ib, peb yuav tau tiv thaiv lub roob Pham Thiv Lis Mas Xaij 85. Lub roob Pham Thiv no yog nej ntaus tam sim no yeej tawm hais tias peb ua dab tsi nyob rau saud. Qhov thib ob, yog peb yuav tau tiv thaiv txoj kev Hauv Ci Mees 13 nyob rau sab teb chaws Nplog, tsis pub kom Nyab Laj qaum teb tuaj mus rau Nyab Laj qab teb. Qhov thib peb, peb cawm cov tub rog Amelikas uas tau pab teb chaws Nplog raug Nyab Laj tua nyuj hoom poob, peb cov Hmoob yuav tsum tau mus cawm mus pab, txawm ciaj thiab tuag los peb tau coj kom los txog rau hauv vaj hauv tsev cob rau lawv. Tam sim no tsoom fwv Amelikas thiaj li cog tus statue uas piv txog tias peb Hmoob tau pab Amelikas nyob rau nram Khuaj Hauj, nram Pab Thas Npus Cawv lawv, nram Fresno. Txhua txhua lub xyoo peb yuav mus celebrate cog txog tus statue uas Hmoob tau pab Amelikas. Lub caj dab Hmoob tau ploj tuag lawm 35 phav leej cov tuag muaj ntxa, ho cov ploj tuag cia li pawv cia nrhiav tsis tau 11 phav leej. Ces xam tag nrho tib si peb Hmoob tau ploj tuag lawm 46 phav leej. Yog li no txhais tau tias peb cov sawv ntawm no thiab nrog rau nej txiv Ntxoov Yias, peb sawv daws tuag seem ntawm 46 phav leej tuaj nyob rau teb chaws no. Yog li no hais rau peb cov me nyuam sawv daws paub li ntawd, kom nco ntsoov hais tias nej txiv thiab nrog rau peb sawv daws muaj txiaj ntsig rau nej cov me tub me nyuam npaum li cas. Thaum peb tuaj txog lub teb chaws no lawm, nws muaj ntau yam kev zoo rau peb. Tab sis peb ho rov qab mus tham txog tias vim li cas peb ho tuaj txog rau teb chaws no. Nyob rau xyoo 1974 ntawd, lub teb chaws Los Tsuas sawv daws nyob ua ntu yus qhov tsis chaw, vim nyob rau xyoo 73 ntawd, cov tub rog Amelikas rov qab los rau teb chaws no tas lawm, tshuav peb cov Hmoob nyob rau ntu 1940 ntawd, ntsia saum ntuj los yog pom huab, ntsia pem teb los yog pom ntiaj teb pom av xwb. Yog li no tsoom fwv Amelikas thiaj li xav lawm tias yuav ua li cas thiaj pab tau Amelikas tus phooj ywg Hmoob. Amelikas thiaj li tau txhua lub nyuj hoom nyob rau Thaib teb, lub nyuj hoom C-130, tuaj thauj peb cov Hmoob nyob rau Looj Ceeb. Thauj tsis tau tas raws li lawv lub hom phiaj, tab sis muaj teeb meem, ces thauj tsis tau rau peb cov Hmoob tuaj mus rau Thaib teb. Yog li no lawv thiaj li rov qab los mus xav lawm tias yuav ua li cas thiaj pab tau peb cov Hmoob los mus cawm tau peb cov Hmoob tuaj rau teb chaws no. Peb cov Hmoob yog ib co uas muaj phooj ywg zoo rau Amelikas, Amelikas ho ua phooj ywg zoo rau peb Hmoob, sib puag sib pwg ua tsov ua rog nyob rau lub teb chaws Los Tsuas. Thaum pib txog thaum xaus, lawv rov qab los lawm, tab sis lawv ho coj tsis tau peb. Lawv thiaj li tau tsim dua muaj ib tsab cai kom qhib tau txoj hau kev coj tau peb Hmoob tuaj rau teb chaws no. Thaum lub 6 hli ntuj hnub tim 21, lawv thiaj li tau tsim muaj tsab cai 6755 Phnom Penh los 94-313. Tsab no yog tsab yuav qhib peb Hmoob tuaj tsim lub neej tshiab rau teb chaws no, kom dim ntawm txoj kev raug luag tsim txom nyob rau teb chaws Los Tsuas. Tag nrho peb cov me nyuam Hmoob uas nej zaum pliaj liab vog ntawm ko thiab nej muaj kev txawj kev ntse, zoo nkauj zoo nraug nyob puv lub tuam tsev no, puav leej yog tuaj ntawm tsab cai HR 6755 Phnom Penh los 94313. Peb txhua tus no los yog tuaj ntawm tsab cai no. Tag nrho nej cov me tub me nyuam ntawm ko tuaj puav leej tuaj ntawm tsab cai no. Peb tsis yog tuaj nrhiav noj nrhiav haus li lwm haiv neeg, peb tsis yog tuaj ua dag ua zog li lwm haiv neeg. Peb tuaj muaj li nkaus, peb tuaj muaj ntaub muaj ntawv, peb yog ib co neeg uas muaj txiaj ntsig zoo. Yog li no, peb cov me nyuam tuaj txog teb chaws no lawm peb tseem tuaj kawm, tuaj xawj lub teb chaws no zoo li tub li lwm nrog rau lwm tus. Kuv muaj ob tug tub tseem mus ua nyuj iPhone lub F-22. Kuv cov tub, ob tug tub mus ua cov no. Yog li no peb cov me nyuam tuaj teb chaws no puav leej tuaj nrhiav kom muaj txoj hau kev yuav pab yuav txhawb lub teb chaws no, kom tsis txhob muaj ceeb cuab tuaj tsim txom tau peb lub teb chaws. Yog li no peb ho txoj kev ho sib pab sib koom tes, ho sib txhawb ho peb lub teb chaws Amelikas no yog ib qho tseem ceeb uas peb muaj tej zaum peb muaj tej tus yuav xav tias Amelikas tshuav peb nqi, tab sis tsis yog li ntawd. Yog lub hom phiaj uas Vajtswv xav kom peb tuaj nyob rau teb chaws no, tuaj paub Vajtswv, tuaj nrhiav kev txawj kev ntse, tuaj nrhiav dej num zoo ua, tuaj nrhiav lag luam zoo ua, yuav pab yuav txhawb peb cov me tub nyuam lub neej txoj sia tom ntej. Nram no mus peb mus tham txog nyob rau ntawm nqe 3, nqe 2 peb tham txog tsov rog Vietnam 61 txog 75 los xaus li no. Nram no kuv tham nyob rau ntawm nqe 3 hais rau peb cov me tub me nyuam hais tias nej yog ib co me nyuam muaj kev txawj kev ntse, koj txiv thiab koj niam txawj qhuab qhia, txawm tias tsis paub ntawv los coj nej tuaj pab nej mus kawm ntawv, ua zaub ua mov li noj, mus kawm ntaub kawm ntawv, kawm muaj kev txawj kev ntse, thiab pab tau nej zoo nkauj zoo nraug. Qhov no ib qho uas peb yuav tham txog tias nej cov me tub me nyuam yuav tau sib hlub sib pab sib txhawb. Cov hlob yuav tau hlub cov yau, cov yau hwm cov hlob, kom nej tsev neeg yog ib tsev neeg zoo. Thaum nej yawg Xaiv Teev los txog rau tam sim no, Raws li sab keeb kwm, nej ib txheej dhau ib txheej yeej muaj kev txawj kev ntse, muaj tub ki zoo nkauj zoo nraug. Xav kom nej khaws nej txiv nej yawg li keeb kwm li no ua ntu zus tom ntej. Tsis tas li ntawd, qhov tseem ceeb nej txiv xav kom nej ua, xav kom nej hlub nej niam. Nej niam laus lawm, nej tau hlub nej niam thiab. Nej cov me tub me nyuam txhua leej txhua tus yeej muaj dej muaj num zoo ua, nej tau coj mus saib mus xyuas. Nyob rau tam sim no nej niam pom peb tib neeg sawv daws tuaj coob coob li no kuj tsis luaj twg, tab sis hnub puav no lub vaj lub tsev nqa nrig, ces koj niam nyuaj siab heev, nej yuav tau hlub nej niam thiab coj mus, ib leeg coj mus nyob ob peb hnub kom nej niam kaj siab me ntsis thiab. Tsis tas li ntawd kuv hais rau nyab Ntxoov Yias, hnub no txawm tias Ntxoov Yias tau mus lawm, nrog Vajtswv nyob lawm los thov koj ua niam ua lub siab loj thiab tau koj lub kua muag, cev koj tus kheej kom zoo, tsis txhob quaj quaj thiab. Es thov Vajtswv foom koob hmoov puab deb pab rau koj nyuaj siab, mus nrog tub nyob ib tsam, nrog ntxhais nyob ib tsam, kom koj noj qab nyob zoo. Yog koj quaj dhau lawm yuav muaj txiab muaj nkeeg rau yus tus kheej. Es thov Vajtswv foom koob hmoov puab deb pab rau koj tus ua niam, es kom koj noj qab nyob zoo. Tsis tas li ntawd, tub Ntxoov Yias tuaj rau teb chaws no nws tuaj xawj lub koom haum qub tub rog teb chaws no. Nws tus number ID yog 9707987. Nws tus number ID uas tuaj xawj teb chaws no rau peb koom haum qub tub rog nyob rau nram Fresno na. Yog li no, qhov xaus no kuv muaj ib lo lus faj rau peb cov me tub me nyuam. Nej txoj kev kawm yeej txaus nkaus rau nej tus kheej, kev nrhiav noj nrhiav haus los yeej pab tau nej tus kheej. Tab sis tshuav nej cov me nyuam, nej txiv xav kom nej ua rau nej cov me nyuam. Nej yuav tau nrhiav kev tej yam zoo rau nej cov me tub me nyuam kev kawm ntaub kawm ntawv. Nyob rau teb chaws no lawv tsim muaj tsab cai los mus txhawb peb Hmoob, kom peb Hmoob muaj feem kawm ntawv mus deb. Nyob rau ntawm tsab cai AB 67 thiab AC 169, cov no lawv tsim coj los txhawb peb Hmoob kev kawm txuj kawm txawj kawm ntse, txhawb peb cov me nyuam Hmoob kom muaj kev txawj kev ntse. Lawv twb thov tau program coj los qhia peb cov Hmoob, txhawb peb cov Hmoob kom muaj feem kawm txawj kawm ntse ib yam li Amelikas. Lawv muaj qhov program ntawd los txog rau Sacramento, mus xej mus rau Fresno. Yog li no, tsis tas li ntawd nej yuav tau coj nej cov me nyuam mus nkag rau qhov program ROTC. Qhov no nws nkag tau rau hauv los yuav pab tau nej tus me nyuam nkag mus rau kev kawm tub rog. Yog nws nkag rau qhov no lawm nws ua tub rog thaum nws tseem nyob rau high school, nyob rau college, ces tom qab dhau ob theem no lawm nkag mus rau tom tub rog Amelikas. Ces qhov no yuav pab tau nej cov me tub me nyuam kom muaj kev txawj kev ntse, pab tau kom nej cov me tub me nyuam mus xawj lub teb chaws Amelikas, es kom thiaj li ua tau ib co pej xeem zoo, ua ib co tub ki zoo nyob rau teb chaws no, es kom luag teb luag chaw nyob teb chaws no thiaj li hlub nej thiab. Rau qhov nej yog ib co me nyuam li nkaus, yog ib co me nyuam tseem ceeb heev nyob rau koj txiv lub peev xwm. Nram kawg no, thov kom nej cov me tub me nyuam nrog xawj thiab nrog pab nrog txhawb tsab cai HR 182, 182 chapter 65. Tsab no nyob rau ntawm daim ntawv no, nyob rau California los lawv tau tsim muaj tsab cai Assembly Resolution 182 chapter 65 coj los ua Hmoob Amelikas Memorial Day. Nyob rau ntawm lub 5 hli ntuj hnub tim 15 txhua txhua lub xyoo, koj txiv twb tuaj nrog peb ua lub koob tsheej no tau 10 tawm lub xyoo lawm, koj txiv yeej paub zoo. Tej thaum yog tsis pom koj txiv ces yog tuaj nrog peb ua qhov koob tsheej no. Yog li no xav kom peb nej cov me tub me nyuam ho nrog txhawb hnub no thiab. Qhov no yog nej txiv li txiaj ntsig, yog peb cov sawv no li txiaj ntsig, yog peb cov nom cov tswv li nais phoo Vaj Pov mus rau peb cov qub nom qub tswv li txiaj ntsig nyob rau daim ntawv no, nyob rau xeev California no peb ua koob tsheej Hmoob Amelikas Memorial Day txhua txhua lub xyoo.